Oi. Ullumikkut Gibraltarimiippugut. Gibraltarimeeriarluta Mijas, taama taasarpaat. Ilimagasinni nuannerneruvoq. Nuanneruvoq tassami aappakaaqarami taavalu inussiarnersut taakani tarsartartut qummut kaappaatigut. Inussiarnersuarput. Kalaaliusugut paasigaangamitigu kammapput inussiarnersuarput. Tamarmik siullermik angalagaangat Kalaallit Nunaat eqqaagaangatsigu sunaassaaq nalugaat sumiittoq isumassaqartinngilaatigut. Massakkut Trumpi pisuulluni kikkut tamarmik nalunngilaatigut. Nuannaarsuartarpoq kalaallinik takullutik. Filmiliulaarnikuuvugut Gibraltarimi immaqa apuutereerluta. Apuutilinngikkutta. Taava tassanngaanniit taakaniinneqarnitsinni aamma Mijas. Taakaniinnarpoq aamma, taanna illoqarfeeraq qaqortuuvoq, kusanarsuarpoq. Qutsissoq isikkivigissuarpoq. Takulaarumaarparsi taakkua. Oh my God. Wow. Iki. Nunap iluani. Oo. Den er allerede tur værd. Torraasa. Eqqumiippaat. Sissuerin. Ja. Kanu. Oh my God. Massakkut. Iki. Eqqumiippaat. Dronning Elizabeth tamaaniinnikuusi. Immaqa angusisaq. Aj, brzo na auto stiže. Brzo ste nekad trči tamo. Gore ćemo vidjeti majmune. Gledaj se, gledaj se, gledaj. Gore ćemo se slikati. Eqqissisimaarujortiga. Evo ga, evo ga, evo ga. Skywalkimeerujoorpoq. Qanorlilaaq. Kisianni aamma ajunngilaq. Umiarsuarpassuit aasani Marokko samani. Aana Gibraltar illuatungaa. Avani Malaga. Mallilaartukasiuk. Takusinnaavasi. Taamaattuaannarsimassaaq. Ikaniippoq una saapakaat. Oh, sorry. Aiku apakaat. Apakaaqartoq. Qasuusa. Gibraltar The Rocks. Taamatut taartarluta. Majuarujoorpugut. 55 pund marluulluta. Aa, tassami inuk ataaseq muunalu. Tassa maangalu iserneq ilanngutereerlugu. Maanga isernertaa kisuneruvoq. Kisianni putorsuarmiikkattali imminut akilerpasippoq kusanarpoq. Kanani busseqarfipput samani. Tammarniaraanni tupinnassaaq maani. Tuluit umiarsuaat akanna oqarpoq. Maanigooq taarsertarami sakkutut. Ja, pisuleqaaq. Kuungaqatinnguaq. Naa, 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 naa. Anorliisa. Kusanaqaamik. Uumasuaqqanaani takusoq. Tingillissuuq. Apakaakunngilaq. Nå. Inuk pilullaa immaqa. Ai. Anaarsoorsimaqaaq. Putorsuarniittuarluta. Sorsunnersuarmi putorsuit ukua sanaleqarnikuusagut. Takorpasiisa una. Maaniippugut. Sorsunnersuarmi ima. Sorsunnersuarmi qimaaffissiaanik tassa. Ataaqqippoq. Imaaleqqas. Wow. Kakkaapiluners. Nasaqartariaqanngikkaluarpugut. Ja? Ilissuagut. Torsualiornikut. If they were prepared at once to withdraw their troops from Bern, a state of war would exist between us. I have to tell you now that no such undertaking as you see, and that consequently this country is at war with Germany. From the BBC. Oqaluppa? Nee, Oma ist abgegangen. Oma ist abgegangen. Doch, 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 das ist immer noch. Ja, der går over. Vi har 5 minutter tilbage. Kakkaas. Angiisa. From different units and different people. David's Austrian infantry left in 1942, after the American 17th Regiment. Get out of your way, sorry. No, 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 no. Suli qamuuna. Nilliisa. Aa, neqivi. Uanganippugut. Kananngannianigut. Kaunas takeronoorsulerujus. 20 minutter. Muna. Mihas, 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 Mihas. Qanuuneq, ila. Aajuna. Mihas. Naa, kukorsimava feriebarn. Ikuunarta. Queqqarniarpit? Naa, uterutta immaqa ila. Qallunaajua. Naquulertala. Taakkorsinnaagaluarpoq kisianni. Oh. Half seven. Here? Yeah. To go back here, half past six. I mean, 6:30, maybe 6:20, you know, so you can go to the toilet before leaving. Yeah. But that's Yeah, see you. Imaattoq. Yes. Qujanarsuarpoq. 我给我平时冬天拍的。 Illuusaaqqakku oqalunnermut. Kia. Ingasaqqissu. Mias. Illoqarfeerannguaq.